La pluie tombait en fines lames sur le cimetière du Père-Lachaise. Comme si le ciel de Paris pleurait les secrets qu'il avait trop longtemps gardés. Hugo fixait le cercueil de Damien. Son frère jumeau. Descendu lentement dans la terre humide. Et un sanglot étouffé lui noua la gorge non pas pour la perte, mais pour l'imposture qu'il pressentait déjà dans l'air chargé d'encens et de regrets. Puis, dans le silence brisé seulement par le murmure des parapluies, son téléphone vibra, un message anonyme. 3 mots qui firent exploser son monde, je suis vivant. Hugo recula d'un pas, trébuchant presque sur une pierre tombale envahie de lierre. Autour de lui, les silhouettes sombres des amis et de la famille se dispersaient comme des ombres sous la bruine. Mais lui restait figé, les yeux rivés à l'écran luminescent. Ne fais pas confiance à ta femme. Continuez le texto. Signé d'un numéro inconnu. Sa femme? Élise. Debout à quelques mètres. Essuyait une larme discrète sous son voile noir. Sa main gantée serrant un mouchoir brodé. Elle avait insisté pour organiser ses funérailles impeccables. Pour clamer son chagrin avec une élégance française qui masquait tout. Mais maintenant. Ce message de Damien. Impossible. Mort dans un accident de voiture sur l'autoroute A6. Corps calciné. Identifié par l'ADN semait le doute comme une graine empoisonnée dans son cœur. Il rangea le téléphone d'un geste tremblant et s'approcha d'Élise. Forçant un sourire funèbre. C'était parfait, murmura-t-il. Sa voix rauque et raflée par la nuit précédente passée à veiller seule. Elle posa une main sur son bras. Ses ongles vernis de noir effleurant sa peau. Damien aurait été fier de nous. Hugo. Il l'est. Où qu'il soit. Ses yeux verts. Si calmes. Le transpercèrent. Et pour la première fois en 10 ans de mariage. Il y eut une ombre, un calcul froid. Peut-être. Damien et lui étaient inséparables depuis l'enfance, nés à Lyon sous un ciel d'orage en 1985. Élevés par une mère veuve qui les appelait ses « miroirs vivants ». Damien, l'aîné de quelques minutes, avait toujours été le flamboyant. Le gai assumé qui dansait dans les cabarets parisiens, collectionnant les amants comme des vinyles rares. Hugo, lui, avait choisi la voie droite, études à Sciences Po. Carrière d'avocat à la cour de Paris. Et Élise. Rencontrée lors d'un gala à l'Opéra. Incarnation parfaite de la bourgeoisie lyonnaise transplantée dans la capitale. Pourtant, ce soir-là, alors que la procession s'achevait et que les fossoyeurs refermaient la tombe, Hugo sentit une fissure irrémédiable. Il revoyait Damien, riant dans leur appartement haussmannien du Marais. Un verre de Beaujolais à la main. Confiant, frangin. La vie, c'est pas une ligne droite. C'est un tango avec des mensonges. Avait-il su? Avait-il fui quelque chose ou quelqu'un? Hugo serra les poings dans les poches de son manteau, ignorant le froid qui s'infiltrait comme un poison. De retour à l'appartement, Élise prépara un thé à la bergamote. Ses mouvements gracieux contrastant avec le chaos en lui. Tu sembles distant. Chérie. Parle-moi. Il hésita. Le texto brûlant dans sa poche comme une braise. Rien. Juste. Damien me manque déjà. Elle s'assit près de lui sur le canapé de velours. Son parfum de jasmin envahissant l'air. Il t'aimait tant. Et moi. Je t'aime. Nous sommes ta famille maintenant. Mais cette nuit-là, seul dans la chambre d'amis où Élise avait décrété que le lit conjugal était souillé par le deuil.
Hugo relut le message 100 fois. Qui était derrière? Un canular cruel? Ou la vérité? Sorti des cendres? Il fouilla son téléphone. Traquant l'origine du numéro, un prépayé. Anonyme. Activé le jour de l'accident. Son esprit tourbillonnait, Damien avait-il simulé sa mort pour échapper à une dette? À un amant jaloux? Ou pire? Impliquait-il Élise dans un mensonge plus grand? Hugo se leva. Pieds nus sur le parquet ciré. Et traversa le couloir obscur jusqu'au bureau de Damien. Pièce qu'Élise avait scellée comme un mausolée. Il força la serrure avec une épingle. Le cœur battant. Et fouilla les tiroirs, factures impayées. Lettres d'amour froissées à un certain, elle. Et une photo jaunie de deux. Adolescents. Enlacés sur une plage de la Côte d'Azur. Leurs sourires identiques défiant le soleil. Un bruit le fit sursauter, Élise. En chemise de nuit diaphane. Dans l'encadrement de la porte. Hugo? Que fais-tu ici? Sa voix était un mélange de reproche et de tendresse. Mais ses yeux scrutaient l'ombre. Il referma le tiroir d'un coup sec. Je cherche un souvenir. Pour me souvenir de lui. Elle s'approcha, glissant une main dans ses cheveux. Laisse-le passer. Nous avons l'avenir. Ils firent l'amour cette nuit-là. Un rituel mécanique pour apaiser les fantômes. Mais Hugo, les yeux clos, imaginait Damien son frère. Son double. Son secret inavoué. Car oui. Il y avait eu des nuits. Adolescents. Où leur corps s'était frôlé dans la confusion des miroirs. Des murmures étouffés sous les couvertures. Damien l'avait initié à ce monde. À ces baisers volés qui n'avaient jamais franchi la ligne. Mais qui hantaient encore ses rêves. Était-ce cela? Le mensonge? Ou Élise le savait-elle? Et l'utilisait-elle? Le lendemain. Paris s'éveillait sous un soleil pâle. Et Hugo, prétextant une audience, s'échappa vers le marais. Les rues pavées bruissaient de vie, vendeurs de croissants aux terrasses. Couples enlacés sous les auvents. Il entra dans le café préféré de Damien. Le Procope. Où les murs tapissés de livres anciens absorbaient les confidences. Assis à une table en coin. Il commanda un café noir et tapa le numéro sur son téléphone. Une sonnerie. 2. Puis une voix rauque. Familière? Comme un écho de la sienne. Hugo? C'est toi. Le cœur d'Hugo s'arrêta. Damien. Vivant. Où es-tu? Qu'est-ce que c'est que cette folie? La voix rit. Un rire brisé. Pas au téléphone. Retrouve-moi au Pont des Arts. Ce soir. Viens seul. Et surtout, ne dis rien à Élise. Elle n'est pas celle que tu crois. Hugo raccrocha. Le monde chavirant. Le Pont des Arts. Leur lieu talisman. Où ils avaient accroché un cadenas d'adolescents. Gravé, frère pour l'éternité. Mais Élise? Mariée depuis 10 ans. Elle avait été son ancre, stable. Ambitieuse. Avocate comme lui. Partageant des dîners aux chandelles et des voyages en Toscane. Pourtant. Des fissures, ses absences prolongées à Genève pour « affaires ». Ses regards fuyants quand Damien parlait de liberté. Était-elle impliquée dans l'accident? Hugo paya son café d'une main tremblante et marcha sans but. Le long de la Seine. Où les péniches glissaient comme des souvenirs flous.
Ils repensaient à leur dernière dispute. 3 jours avant la mort, Damien, ivre, l'avait accusé de trahir son âme pour une vie hétéronormée. Tu te noies dans ce mariage. Hugo. Élise te possède. Comme un tableau dans une galerie. Réveille-toi. De retour à l'appartement. Élise l'attendait. Un verre de vin à la main. Une journée difficile. Elle l'embrassa. Lèvres chaudes contre sa joue froide. Il hocha la tête, évitant ses yeux. Juste le poids du deuil. Ce soir-là. Au pont des Arts. Sous les cadenas rouillés qui ployaient sous leur fardeau d'amours oubliés. Hugo attendit. La nuit tombait. Les lumières de la rive scintillaient comme des promesses brisées. Une silhouette émergea de l'ombre, Damien. Amaigri. Les cheveux rasés. Vêtu d'un manteau trop grand. Pas un fantôme. Mais un homme marqué par la fuite, une cicatrice fraîche barrant sa joue. Ils s'étreignirent. Corps contre corps. Et Hugo sentit les larmes couler. Comment? Pourquoi? Damien recula. Yeux fiévreux. L'accident. C'était une mise en scène. Élise m'a piégé. Elle voulait l'héritage. Notre part commune de la maison familiale. Et toi? Elle te manipule depuis le début. Hugo chancela. L'héritage, la villa de Lyon. Legs de leur mère? Que Damien avait hypothéqué pour ses extravagances. Et qu'Élise convoitait pour son projet immobilier. Preuve. Damien sortit une enveloppe jaunie, contrat falsifié. Virement suspect vers un compte suisse au nom d'Élise. Elle a payé un cascadeur pour l'épave. Moi. J'ai survécu. Caché par un ami. Mais Hugo. Il y a plus. Elle sait pour nous. Pour ses nuits d'enfance. Elle t'utilise pour me détruire. Nous. Le mot résonna. Réveillant des échos interdits. Hugo secoua la tête. C'est du passé. Je l'aime. Damien sourit. Amer. L'aimes-tu vraiment? Ou aimes-tu l'idée d'une vie sans risque? La nuit s'épaissit. Et ils parlèrent des heures. Voix basse sous les arches du pont. Damien raconta sa vie, amants éphémères. Une passion dévorante pour un artiste nommé Lucas. Qu'il avait quitté pour Hollywood. Le laissant brisé. J'ai fui pour recommencer. Hugo. Mais sans toi. Je suis incomplet. Hugo. Déchiré. Promis de creuser. Demain. Je confronte Élise. Damien posa une main sur son épaule. Un geste fraternel teinté d'autre chose ou une tendresse refoulée. Sois prudent. Elle est dangereuse. Le lendemain matin. L'appartement baignait dans une lumière filtrée par les voilages. Et Élise chantonnait en préparant le petit déjeuner ou une scène domestique si parfaite qu'elle en devenait suspecte. Hugo. Assis à la table de marbre. Feignait de lire Le Monde. Mais ses yeux glissaient vers elle, sa robe de soie fluide. Ses gestes précis comme ceux d'une actrice répétant son rôle. Café, demanda-t-elle. Versant le liquide fumant dans sa tasse. Il hocha la tête. La gorge serrée. La nuit avait été un tourbillon, après le pont. Il avait raccompagné Damien jusqu'à un hôtel miteux près de Bastille. Payant la chambre de sa propre poche. Reste en vie. Frangin. Avait-il murmuré en partant.
Un baiser sur la tempe scellant leur pacte. Maintenant. Face à Élise. Les mots pesaient comme des enclumes. J'ai repensé à Damien hier soir. Commença-t-il. Voix neutre. Elle s'assit en face. Croquant dans une tartine. Moi aussi. Il était si libre. Contrairement à nous. Coincés dans nos routines. Une pointe d'amertume. Hugo saisit l'enveloppe cachée dans sa serviette. La posa sur la table. Explique-moi ça. Les documents s'étalèrent, faux contrat. Relevé bancaire. Élise pâlit. Mais son regard se durcit à un éclat de marbre. Où as-tu trouvé ça? Damien? Il est mort? Hugo. C'est un piège. Il t'a toujours manipulé. Avec ses histoires de jumeaux mystiques. Hugo sentit la rage monter. Un feu qu'il avait étouffé pendant des années. Il est vivant. Il me l'a dit. Les mots tombèrent comme une sentence. Élise rit. Un son cristallin et faux. Vivant? Mon pauvre chéri. Le deuil te rend fou. Viens. Je t'emmène voir un médecin. Elle se leva. Tendant la main. Mais il la repoussa. Non. Les faits parlent. Tu as tout orchestré pour l'argent. Pour la villa. Et pour nous. Pour briser ce qui reste de lui en moi. Elle recula. Blessée ou jouant la blessée? Tu crois que je ne sais pas? Tes nuits avec lui. Ces caresses d'enfant qui ont duré trop longtemps. Je les tolérais. Hugo. Pour toi. Mais lui? Il te pourrissait. Avec sa vie de débauche gay. Ses amants qui te regardaient comme un trophée refoulé. Les mots la giflèrent. Hugo se leva d'un bond. Renversant la tasse au café noir se répandant comme du sang dilué. Tu mens. Tu as toujours su. Et tu l'as utilisé contre nous. Élise croisa les bras. Sa beauté se muant en armes. Peut-être. Mais pense à notre vie, les dîners chez l'ami Louis. Les week-ends à Deauville. Notre projet d'enfant. Damien n'apporte que chaos. Il est revenu pour te réclamer. N'est-ce pas? Son amour tordu pour son jumeau. Hugo chancela. Était-ce vrai? Damien. Dans l'ombre du pont. Avait effleuré sa main d'une façon qui n'était plus fraternelle, un regard chargé de désir inassouvi. Non. Murmura-t-il. C'est toi qui trahis. La confrontation s'envenima, cri étouffé pour ne pas alerter les voisins. Accusations lancées comme des poignards. Élise avoua partiellement, oui. Elle avait falsifié des papiers pour sécuriser l'héritage. Craignant que Damien ne le dilapide. Mais l'accident? Un malheur. J'ai juste accéléré les choses. Mensonge ou demi-vérité? Hugo quitta l'appartement en claquant la porte. Enveloppe en main. Direction le commissariat du 4e arrondissement. Là. Un inspecteur bedonnant. Fumant une gauloise malgré l'interdiction. Écouta son récit avec scepticisme. Un mort ressuscité? Monsieur. C'est du roman. Apportez des preuves solides. Hugo déposa les documents. Signala Élise pour fraude. Et la mort? L'inspecteur haussa les épaules. On rouvrira l'enquête si nécessaire.
Mais votre femme. Elle a un alibi en béton. Dehors. La scène miroitait sous un ciel d'octobre incertain. Et Hugo marcha jusqu'au marais, où les rues gay-friendly pulsaient d'une vie qu'il avait fui. Il entra dans une librairie queer, les mots à la bouche, cherchant refuge parmi les rayonnages de romans interdits. Un livre attira son œil, Frères d'âme de Pierre Lemaître. Histoire de jumeaux enlacés dans un secret fatal. Il l'acheta. Et en sortant, heurta un homme grand. Cheveux châtains en bataille. Yeux bleus comme la Méditerranée. Pardon? Dit l'inconnu. Sourire timide. Hugo? La voix le frappa, Lucas. L'ex-amant de Damien. Celui des lettres froissées. Comment? Lucas rit doucement. Damien m'a appelé. Il est en sécurité. Pour l'instant. Et il m'a parlé de toi. Ils s'assirent à une terrasse voisine. Café fumant entre eux. Lucas? 35 ans. Artiste peintre revenu de New York, Hollywood était un mirage. Raconta, Damien l'avait contacté après elle, accident. Suppliant de l'héberger dans son atelier de Montmartre. Il t'aime? Hugo. Plus qu'un frère. Il m'a quitté pour ça. Tu sais? Pour te laisser ta vie normale. Mais maintenant. Hugo rougit. Le cœur en vrac. C'est impossible. Nous sommes jumeaux. Lucas posa une main sur la table, effleurant la sienne. L'amour n'obéit pas aux lois. Et toi? Que aimes-tu vraiment? La question le transperça. Réveillant des désirs enfouis, ces nuits solitaires où il fantasmait non pas Élise, mais un corps masculin. Fort. Complice comme celui de Damien. Ou maintenant. Celui de Lucas. Si proche. Ce soir-là. Hugo retrouva Damien dans l'atelier de Lucas. Un loft bohème perché sur la butte. Imprégné d'odeurs de térébenthine et de hashish. Damien. En jean délavé et chemise ouverte. L'accueillit d'une étreinte fiévreuse. L'inspecteur? Hugo hocha la tête. Ça bouge. Élise est convoquée demain. Ils burent du vin rouge. Assis en tailleur sur un tapis persan. Lucas observant en silence. Les mots coulèrent, regret. Rire. Larmes. Damien confia son coming out à 18 ans. La gifle de leur mère. La fuite à Paris. Tu étais mon encre. Hugo. Mais je t'ai vu te marier. Et j'ai reculé. Hugo. Éméché. Osa, et si j'avais suivi? Damien le regarda. Intensément. Tu aurais été libre. Comme moi. La tension grimpa quand Lucas s'éclipsa pour laisser les frères seuls. L'air crépitait. Damien s'approcha. Doigt traçant la mâchoire d'Hugo. Dis-moi d'arrêter. Mais Hugo ne dit rien. Et leurs lèvres se rencontrèrent à un baiser lent. Chargé de décennies refoulées. C'était doux amer. Fraternel et plus. Un franchissement qui les liait dans la transgression. Ils s'allongèrent sur le divan. Corps enlacés. Explorant ce qu'ils avaient nié. Peau contre peau. Hugo murmura, je t'ai toujours aimé. Ainsi. Damien pleura. Joie et douleur mêlées. Moi aussi. Mais Élise. Elle le sait.
C'est pour ça qu'elle m'a piégé. Elle a trouvé mes lettres. Menacé de tout révéler. L'aube les surprit. Nu sous une couverture jetée. Lucas endormi dans la pièce voisine d'un triangle naissant. Fragile. Hugo se réveilla le premier. Culpabilité le rongeant. Était-ce amour ou inceste? Il s'habilla en silence. Laissant un mot, je dois affronter la vérité. Reviens-moi entier. Dehors. Montmartre s'éveillait. Moulin et artiste comme un décor de rêve. Il est là un taxi pour l'appartement. Où Élise l'attendait. Valise à ses pieds. Tu as couché avec lui. N'est-ce pas? Ton mort ressuscité. Ses yeux rougis trahissaient non la colère. Mais un chagrin sincère? Je sais tout. Hugo. Depuis le début. Je t'ai épousé en espérant te guérir. Mais je me suis trompé. Pars. Prends l'héritage. Sauve-le. Le choc le figea. Pas de cri. Juste une reddition. Élise signa les papiers de divorce sur le champ. Avouant la fraude, j'ai payé pour simuler. Oui. Pour nous libérer tous. Hugo. Brisé. Quitta l'appartement avec une seule pensée, Damien. Mais en chemin. Son téléphone sonna à l'inspecteur, monsieur. Votre frère. L'enquête confirme, pas de corps. Mais il y a eu un vol ce matin. L'hôtel est vide. Damien a disparu. Encore. Paris. Ville des amours impossibles. Se refermait sur Hugo comme un étau de brume automnale. Il erra dans le marais. Rues étroites où les drapeaux arc-en-ciel flottaient comme des bannières de liberté moqueuses. Cherchant Damien dans chaque café. Chaque galerie. Lucas l'avait appelé. Voix tendue, il est parti à l'aube. Après ton mot. Il a dit, laisse-moi régler ça seul. Régler quoi? L'héritage sécurisé. Élise neutralisée. Mais le cœur d'Hugo pendait au bout d'un fil ce baiser. Ce corps connu comme le sien. Avait-il tout ruiné? Il s'assit sur un banc près de la place des Vosges. Feuilles mortes tourbillonnant à ses pieds. Et pleura pour la première fois depuis l'enfance, non pour la perte. Mais pour l'amour qui osait enfin. Trop tard. Élise. Dans un geste inattendu. Lui envoya un colis, la clé de la villa de Lyon. Et une lettre manuscrite. J'ai menti pour te protéger de toi-même. Damien te consumera. Mais va. Vice. Je pars à Genève. Définitivement. Pardonne-moi. Hugo froissa le papier. Rage et pitié se mêlant. Elle avait été son bouclier. Ou sa prison? Il prit le TGV pour Lyon ce soir-là. Wagon vide où il repensa à leur enfance, la mère. Fragile après le suicide du père, il s'est pendu parce qu'il aimait un homme. Pas nous? Avait-elle chuchoté. Damien et lui. Alors? S'étaient serrés l'un contre l'autre, fusionnant dans le silence pour survivre. Était-ce là l'origine de leur lien tordu? À Lyon. La villa trônait sur la colline de Fourvière. Pierre ocre sous un ciel plombé par la Saône. Il entra. Poussière dansant dans les rayons de lune filtrés par les volets. Les pièces gardaient l'empreinte de Damien, vinyle de Dalida. Photos érotiques arrachées à des magazines. Un journal intime ouvert sur une page, Hugo et mon miroir brisé. Je l'aime d'un feu qui me ronge. Mais Lucas. Il est la lumière.
Hugo referma le cahier. Cœur serré. Lucas. L'artiste qui, à New York, avait peint Damien nu contre un skyline. Tableau exposé dans une galerie de Chelsea avant leur rupture. Hugo avait vu les photos en ligne. Jalousie irrationnelle le piquant. Son téléphone vibra, un message de Lucas. Viens à l'atelier. Il est là. Hugo bondit dans sa voiture, filant vers Paris sous une pluie battante. Essuie-glace battant comme un pouls affolé. À Montmartre, l'atelier bourdonnait, toiles inachevées. Bougies allumées. Et Damien, assis sur le divan. Une bouteille de cognac à la main. Tu es revenu, dit-il. Voix rauque. Hugo s'agenouilla devant lui. Jamais je ne te laisserai partir. Pas encore. Damien le releva, l'embrassant avec urgence, un baiser de retrouvailles. Salé de larmes. J'ai fui parce que j'avais peur. De nous. De ce que ça fait de nous. Lucas, dans l'ombre, observait, non jaloux, mais complice. Il m'a tout dit. Et moi. Je veux vous deux. Si vous le voulez. Le triangle se forma cette nuit-là. Dans la chaleur des corps et des confessions. Hugo, timide d'abord, se laissa guider, main de Damien sur sa peau. Lèvres de Lucas sur son cou. C'était exploration. Guérison à un balai de chair où la fraternité se muait en passion consentie. Sans chaîne. Ils parlèrent après. Nus sous les couvertures. De l'avenir, vendre la villa. Partager l'héritage pour financer l'art de Lucas. Une vie bohème à Paris. Et Élise, demanda Hugo. Damien haussa les épaules. Elle a eu ce qu'elle voulait, sa liberté. Comme nous. Mais le calme fut bref. Le lendemain. L'inspecteur appela, monsieur. Votre ex-femme. Suicide. À Genève. Elle a laissé une note, pour Hugo et son frère. Pardon. Je n'ai pas su aimer. Le monde s'effondra. Hugo s'effondra. Littéralement. Sur le parquet froid. Damien le serra. Murmurant des mots en lyonnais dialectal appris de leur grand-mère, courage. Mon sang. Lucas prépara un thé. Pratique et tendre. Était-ce la faute d'Hugo? Sa quête de vérité avait-elle poussé Élise au bord? Il vola à Genève. Train fantôme filant dans la nuit. Pour les funérailles ironie cruelle, un autre cercueil. Une autre pluie. À l'église Saint-Pierre. Élise reposait pâle dans son écrin de lys. Ses parents froids comme la pierre genevoise. Hugo. Seul au fond. Lut la note en privé, pas de reproche. Juste un aveu, j'ai aimé un fantôme en toi. Hugo. Le frère que tu n'étais pas. Laisse Damien te rendre à la vie. Il pleura. Non de remords, mais de libération. De retour à Paris. Il confia à Damien, elle nous a libérés. À sa façon. Damien hocha la tête. Sombre. Mais à quel prix? Les jours suivants furent un tourbillon, médias titrant sur « Le jumeau fantôme de Paris ». Spéculation sur la fraude d'Élise. Hugo. Avocate aguerrie. Gérald est retombé au procès annulé. Héritage préservé. Mais intérieurement, la culpabilité rongeait,
avait-il trahi Élise en embrassant sa vérité? Une nuit. Après un dîner arrosé au train bleu. Il explosa, et si c'était du poison? Ce que nous avons? Inceste? Scandale. Damien le gifla doucement. C'est amour. Idiot. Pas étiquette. Lucas? Peignant en silence? Ajouta, regarde, je vous immortalise. Pas de chaîne. Pourtant. Le doute s'insinua. Hugo commença à boire seul, évitant les nuits partagées. Il revit des amis d'Élise. Entendant les rumeurs, elle était dépressive. Tu sais. Ton frère l'a brisée. Un soir, au bar du Ritz, il croisa un ancien amant de Damien, un mannequin svelte nommé Théo. Aux yeux verts comme Élise. Damien m'a largué pour toi. Jumeau. Il obsède. Les mots semèrent la graine, obsession. Pas amour. Hugo rentra ivre. Confrontant Damien, est-ce moi que tu aimes? Ou notre sang partagé? Damien. Blessé. Hurla, les deux. Et toi? Lucas n'est qu'un bouche-trou. La dispute éclata. Verre brisé. Mots acérés. Lucas tenta de médier, arrêtez. Nous sommes plus que ça. Mais Hugo partit. Errant dans la nuit parisienne. Jusqu'au pont des Arts au cadenas toujours là. Rouillé. Il le brisa d'un coup de pierre. Jetant les morceaux dans la Seine. Symbole fracassé. Au lever du jour. Il appela sa mère à Lyon, maman. Damien vit. Et moi? Je ne sais plus qui je suis. Elle? Voix chevrotante, mes garçons. Vous avez toujours été un. Mais l'amour fraternel a ses limites. Sauve-toi. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul de givre, transformant la Seine en ruban argenté et les cœurs en glaçons. Hugo s'installa temporairement dans un hôtel près de l'Opéra. Chambre anonyme au mur crème où il noya ses nuits dans des dossiers judiciaires, un moyen de fuir l'intime. Damien l'appelait quotidiennement. Voix suppliante, reviens. Nous réparons. Lucas envoyait des esquisses, portraits de Troie. Enlacés dans une lumière dorée. Comme un triptyque Renaissance. Mais Hugo. Miroir brisé. Ne répondait qu'à demi, j'ai besoin de temps. Pour Élise. Pour nous. Les funérailles d'Élise l'avaient hanté, son corps si menu dans le cercueil. Ses alliances ôtées comme un verdict. À Genève. Il avait rencontré ses parents. Banquiers austères qui le fusillèrent du regard, vous et votre frère. Abomination. Elle méritait mieux. Les mots résonnèrent. Écho du père suicidé, un secret familial que leur mère avait eu. Mais que Damien avait déterré un jour. Ivre, papa aimait un ouvrier. Maman l'a haï pour ça. Nous? On répète l'erreur. Hugo. Alors? Avait fui dans les bras d'Élise. Hétéronorme comme armure. Maintenant. Sans elle. Il se retrouvait nu. Vulnérable à la tempête intérieure. Il reprit le travail. Plaidoirie au palais de justice où sa voix résonnait claire. Masquant le chaos. Un collègue. Marc. Avocat gay assumé depuis 30 ans. L'invita à dîner, tu as l'air d'un fantôme. Hugo. Parle. Au restaurant provençal. Sous les lambris du Fouquet's.
Hugo craqua, l'accident. Le baiser. Le suicide. Marc écouta, hochant la tête. L'amour entre jumeaux. C'est tabou, mais humain. Freud en raffolait. Mais Élise? C'était ta béquille. Lâche-la. Et Damien? Si c'est toxique. Coupe. Hugo rentra. Ces mots germant. Toxique? Leur nuit d'amour avait été catharsis. Mais ensuite? Jalousie envers Lucas. Dispute pour des riens. Un matin. Un paquet arriva, le journal de Damien. Envoyé par Lucas. Page noircie de doute, Hugo me regarde comme un amant. Mais fuit comme un frère. Suis-je son fantasme ou sa croix? Hugo pleura sur les mots. Réalisant, Damien l'aimait d'un amour hybride. Fraternel et érotique. Forgé dans le trauma. Mais lui? Avait-il confondu gratitude et désir? Il appela Damien, rencontrons-nous. Sans Lucas. Juste nous. RDV au Père-Lachaise. Près de la tombe vide ironie, celle prévue pour Damien. Maintenant un mémorial fleuri. Sous les ifs centenaires. Ils s'assirent sur un banc moussu. Damien. Emmitouflé dans un écharpe rouge. Semblait fragile. Tu m'évites. À cause d'Élise? Hugo secoua la tête. À cause de nous. Ce baiser. C'était beau. Mais faux. Nous sommes frères. Damien. Pas amant. Damien blêmit. Faux. C'était la vérité que nous nions depuis toujours. Hugo posa une main sur son genou fraternel. Pur. La vérité. C'est que je t'aime comme mon sang. Mais pas comme ça. Lucas t'aime. Lui. Vraiment. Laisse-moi être ton frère. Pas ton ombre. Les larmes coulèrent. Et ils s'étreignirent longuement. Sans feu. Juste chaleur humaine. Promets-moi de vivre. Murmura Hugo. Damien hocha la tête. Pour toi. Pour nous. Soulagé. Hugo rentra à l'hôtel. Mais le destin. Ce farceur français. Intervint, Théo. L'ex de Damien. L'attendait au bar. Verre de whisky à la main. J'ai entendu pour Élise. Désolé. Mais Damien. Il m'a recontacté. Il veut oublier les jumeaux maudits. Jalousie piqua Hugo. Irrationnel. Il a choisi Lucas. Théorie. Cruel. Lucas? Un bouche-trou. Comme il dit. Viens. On boit à la liberté. L'alcool coula. Et Théo, séduisant dans sa chemise ouverte, effleura son bras. Hugo, vulnérable, se laissa tenter, un baiser volé dans les toilettes. Corps pressé contre le marbre froid. C'était feu nouveau. Sans lien de sang, pur désir gai. Assumé. Mais au matin. Culpabilité revint, trahissait-il Damien en explorant seul? Il appela Lucas, où est-il? Voilas, parti pour Berlin. Une expo. Il a dit, laisse Hugo guérir. Hugo. Déchiré. Décida, il irait à Berlin. Vole le coste.
Atterrissage sous un ciel gris prussien. La galerie. Dans Kreuzberg. Bourdonnais, toile de Damien. Nuée tourmentée. Exposant leur fusion jumeaux au miroir brisé. Corps entrelacé en ombre. Damien. En costume noir. Vernissait une œuvre quand il le vit. Hugo. Surprise. Joie. Peur. Je voulais te voir triompher. Damien sourit. Amer. Triomphe sans toi. C'est vide. La nuit berlinoise les engloutit, club techno où les corps dansaient anonymes. Bière dans des squats graffités. Ils parlèrent jusqu'à l'aube. Sur un toit surplombant l'Asprey. Théo m'a embrassé. Avoua Hugo. Damien rit. Libéré. Bien. Vie. Moi aussi. Pas de jalousie. Juste acceptation. Ils rentrèrent enlacés. Frères enfin, pas amants. À Paris. Hugo déménagea dans l'atelier de Lucas. Triangle dissous en amitié profonde. Lucas peignit leur portrait, 3 visages. Unis mais distincts. Pourtant. Le chaos traoguettait. Une lettre anonyme arriva, Élise n'a pas suicidé. Elle vit. Et elle sait pour Berlin. Cœur d'Hugo s'emballa. Élise? Vivante? Comme Damien? Il vola à Genève. Fouillant son appartement vide. Preuve, passeport falsifié. Billet pour Rio. Elle avait simulé. Encore vengeance ou fuite? Hugo. Furieux. Alerta Interpol. Mais elle s'évapora. Ombre élégante dans les tropiques. Le printemps fleurit Paris en un éclat de cerisier rose le long de la Seine. Mais pour Hugo. C'était renaissance tardive, un dégel après l'hiver des âmes. Damien revint de Berlin auréolé de succès, sa expo. Vendue à un collectionné new-yorkais. Lui assura l'indépendance. Plus de dettes. Plus de fuites. Dit-il lors d'un dîner au Marais. Table garnie de foie gras et de confessions. Lucas. À ses côtés. Rayonnait, leur couple. Consolidé. Offrait à Hugo un modèle amour sans possession. Tu es notre frère d'élection. Murmura Lucas. Levant son verre. Hugo trinqua. Paix enfin, et vous? Ma famille choisie. Élise restait un fantôme, Interpol l'a traquée pour fraude. Mais les rumeurs la disaient à Rio. Consultant en immobilier pour des exilés fiscaux. Hugo. Dans un geste humaniste. Fit annuler les poursuites au non-pardon. Mais miséricorde. Elle a souffert autant que nous. Confia-t-il à Marc lors d'une soirée queer au Queen. Marc. Dansant avec un jeune amant. Ris, tu deviens sage. Hugo. Trouve-toi un homme. Et il le fit, lors d'une expo de Lucas. Il rencontra Antoine. Galeriste bordelais. Yeux noisettes et rire contagieux. Leur premier baiser. Sous les étoiles de Montmartre. Fut simple sans drame. Sans sang partagé. Avec Antoine. Hugo explora, week-end à Bordeaux. Vigne et vin. Corps découvert dans des draps de lin. Tu es gai, demanda Antoine un soir. Taquin. Hugo sourit, l'aide bloumée. Mais vrai. Damien. Informé. Taquina, enfin. Ne le brise pas. Comme Élise.
Leur fraternité purifiée. Fleurissait, dîners hebdomadaires. Voyage à Lyon pour raviver la villa transformée en gîte artistique. Refuge pour âmes queer. Pourtant. Le passé murmura une dernière fois. Un été. À la plage de Camargue. Hugo reçut un texto d'un numéro brésilien, « Je vis. Comme ton frère. Pardonne. Élise. » Pas de menace. Juste écho. Il répondit, « Vie libre. » Nous l'avons fait. Fin de cycle. Damien. Bronzé et heureux avec Lucas. Posa une main sur son épaule, elle nous a forcés à naître. Hugo hocha la tête, regardant la mer Méditerranée horizon infini. Comme l'heure possible. L'automne revint. Et au Père-Lachaise. Hugo posa une plaque sur la tombe vide, Damien et Hugo frères éternels. Amours infinis. Pas de scandale. Juste hommage humaniste, l'amour, fraternel ou romantique, transcende les étiquettes. Avec Antoine. Il dansa au cabaret où Damien avait brillé jadis. Corps collé dans la lumière tamisée. Merci pour cette vie, murmura-t-il à son frère. Par texto nocturne. Réponse, merci d'avoir cru. Je suis vivant. Nous le sommes. Et Paris. Témoin indifférent. Continua son tango éternel de mensonge à vérité. De deuil à renaissance.